Apa ciri umat yang terbaik ini? 3. Pertama, ta'muruna bil ma'ruf. Yang kedua, wa tanhauna 'anil munkar. Yang ketiga, wa tu'minuna billah. Oleh sebab itu kita tak boleh duduk berpangku tangan. Apa yang terjadi, terjadilah. Ini semua kehendak Allah. Memang semua kehendak Allah, tapi Allah bagi kita ikhtiar. Itulah yang dikatakan dalam akidah Asy'ari bernama al-kasbu. Al-kasbu itu apa? Al-ikhtiar. Al-ikhtiar itu apa? Usaha. Maknanya ada usaha. Bila tidak, kita akan hanyut. Maka dalam hal ini umat Islam diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala kekuasaan, diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala telinga, diberikan mata, diberikan hati. Ini aku beri pada engkau. Ini bukan percuma. Nanti sampai masanya engkau akan ditanya. Inna sam'a, pendengaran, wal basar, penglihatan, wal fuad, hati dan pikiran. Kullu ulaika kana anhu mas'ula, semua akan ditanya. Rosak akidah, rosak umat. Jangan salahkan umat, anak cucu kita akan hancur. Sebab apa? Sebab sebahagian kita meyakini keyakinan Jabariyah. Nauzubillah. Umat Islam harus bangkit, harus ada usaha, harus ada ikhtiar, harus ada, mesti ada, wajib ada. Bila tidak ada, kita tumbuhkan. Saya tidak ingin nanti umat ini bangkit di padang mahsyar, ditanya oleh malaikat, mengapa kamu kalah waktu di dunia? Sebab Ustaz Somad mengatakan, semua kita ini terpaksa. Dosa ustaz bukan minum khamar. Dosa ustaz bukan guna dadah. Dosa ustaz adalah diam melihat kemungkaran. Orang guna dadah mungkar, orang guna maksiat mungkar, tapi ada maksiatnya maksiat batin, bukan maksiat zahir yang nampak mata. Apa itu maksiat batin? Bahwa dia berserah saja, tak ada usaha, tak ada ikhtiar. Datanglah seorang lelaki masuk dalam masjid. Dia tanya kepada Nabi, ya Rasulullah, ya, aqiluha wa atawakkal am utliquha wa atawakkal? Aku tambatkan dulu unta yang di luar masjid itu ke pokok kurma, lepas itu aku bertawakal, atau aku lepaskan saja, lepas itu aku bertawakal? Kata Nabi, iqilha, ambil talinya, tambatkan ke batang kurma, ikat kuat-kuat, masuk masjid, tawakal. Bukan lepaskan tawakal. Kita dibagi Allah Subhanahu wa ta'ala akal. Allah Subhanahu wa ta'ala bagi kita apa namanya akal. Ain, qaf, lam. Ain, qaf, lam. Tali yang mengikat sorban di kepala lelaki Arab disebut dengan iqal. Iqal dari kata ain, qaf, lam. Iqal, akal, tali. Sebab orang Makkah tu susah nak sebut huruf qaf. Huruf qaf jadi huruf G. Maka dia sebut, awak nak beli igal. Igal. Itu dari kata iqal. Iqal artinya tali. Kenapa akal ini disebut tali? Sebab dia mengikat hawa nafsu. Hewan, binatang, maaf, yang dipegang talinya. Kita beli sapi, kita beli kerbau yang dipegang talinya. Kalau manusia yang dipegang cakapnya. Bila ada manusia tak boleh dipegang cakapnya, ikatlah dia pakai tali. Akal dibagi Allah Ta'ala untuk mengikat hawa nafsu. Maka bila ada orang guna akal mampu terikat hawa nafsu kerana akal, dialah orang yang berakal. Tapi ada orang yang guna akal mencari-cari alasan untuk membiarkan hawa nafsu.
Kenapa awak buat ini? Kenapa awak buat ini? Kenapa awak buat ini? Ini sebenarnya bukan kehendak saya. Ini kehendak Allah. Dulu orang buat salah saja. Sekarang buat salah pun pakai dalil. Kenapa awak buat macam ini? La haula wala quwata illa billah. 2 kali awak salah. Yang pertama buat dosa, yang kedua mencari-cari dalil untuk melakukan perbuatan dosa.